Nèka. Mangkana sè ètanya'aghi ka'dinto ruhan wa jasadan, erroh bân jasadda. Malaèkat nèka entar ka ghâllu kobhur ètanya'aghi. Kèng coma ta' andi' kakowadhân, mon pas andi' kakowadhân, èsondhung dâlem kalowar polè, molè ta' karandhâ' neng dâlem kobhur. Bân sè adhâbu odi' è dâlem kobhur langsung. Wa qila, bhunten. Ana ma' bhidhâ pendapat nèka. Yâ, sè orèng sapendapat padâ ghilâ sèdhâ, padâ ta' tao. Bâdâ sè adhâbuwâghi bânnè èpaodi' è dâlem kobhur, èparèksana è dâlem kobhur, tapè è alam laèn sè anyama alam barzakh. È ka'dimma alam barzakh nèka? Alam barzakh nèka sèttong alam sè mèsa antara alam dhunnya kalabân alam akhèrat. È ka'dimma kennengnganna? Adâ' rèng tao. Karna nèka kennengnganna erroh. Mon pas sampè' onèng sampèyan, èkonè'è kabbhi bâgiyân bâmbâ sè matè rowa ma' lè odi' polè. Dhâddhi ta' onèng ghulâ bân ajunan. Dhâddhi bâdâ sè adhâbu, odi' ka'dinto mayyit samponna maso' ka dâlem kobhur, erroh èpabâli langsung odi' nèka ètanya'aghi. Bâdâ sè adhâbu, bhunten, erroh nèka pagghun èparèksa è alam erroh. Mangkana orèng matè takellem, mangkana orèng matè aleddhu' teppanè bom, bhâdhânna ancor tadâ' sakalè, ta' èkobhurraghi, pagghun èteppanè parèksaan malaèkat Mungkar Nakir, karna sè èparèksa nèka bânnè è dâlem kobhur, tapè è alam kobhur. Dhâddhi bâdâ sè adhâbu, pemeriksaan mayit itu ada yang menyatakan di dalam kubur, ada yang menyatakan di alam kubur. Kobhurân bân alam kobhur nèka ta' padâ, hadirin. Manabi kobhurân nèka dhunnya, manabi alam kobhur nèka alam laèn, ta' padâ bân alam kaulâ bân ajunan. Sè ka'dimma sè bhendher? Wallahu a'lam. Mon penasaran, mangkat saos. Mon penasaran, mon penasaran, ghulâ kèng ta' penasaran, tinggal di budi. Jhâ' binè ghi' tong, mayu, Lè'. Mandhâr ghi' lanjhângnga omor sadhâjâ. Amin. Mandhâr ghi' lanjhângnga patobhâdhân. Amin. Mandhâr kaulâ bân ajunan sèdhâ dhâlem kabâdâ'ân adhingghâl na' poto-na' poto solihin solihat. Dhâlem kabâdâ'ân salamet. Amin. Mon masalah posisi dan tempat èparèksaè ka'dimma, nèka wallahu a'lam. Kèng mon masalah pertanyaan Mungkar Nakir ka'dinto, hadirin, nèka ènyata'aghi sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È ka'dimma sè ètanya'aghi, napa è dâlem kobhur, napa è alam kobhur nèka ta' onèng. Kèng sè jelas ètanya'aghi. Ca'èpon ulama ennem pertanyaan, Pangèranna sampèyan sèra, nabbhina sampèyan pasèra, aghâmana sampèyan ponapa, kiblatta panjhennengngan ponapa, terros tarètanna sampèyan pasèra, imamma sampèyan pasèra. Bâdâ ennem pertanyaan. Mangkana sambi yap-sèyap saos, molaè mangkèn la sambi ngapallaghi jawabanna. Man rabbuka, wa man nabiyyuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka, wa ma dinuka, wa ma ikhwanuka. Dhâddhi sampèyan langsung ngapallaghi, Allahu Rabbi, Muhammadun Nabi, Al-Ka'batu qiblati, Al-Islamu dini, Al-Qur'anu imami, Al-Muslimuna ikhwani. Mon ta' onèng ca' Arab, ca' saudara padâ. Allah Pangèran kaulâ, Nabi Muhammad Nabbhi kaulâ, Qur'an imam kaulâ, Ka'bah kiblat kaulâ, Islam aghâma kaulâ, Muslim lakè', Muslim binè' tarètan kaulâ. La ngapallaghi, pon. Dhâddhi mangkè matè aghâmpang sampèyan nèka. Mon la apal jawabanna. Dhâddhi mon malaèkat atanya, "Man rabbuka?" Apal, kan? Apal. Mon ta' èpal-pal, yâ. Dhâddhi tinggal jawab, "Apal." "Yutsabbitullahul ladzina amanu bil qaulits tsabit." Orèng nèka, hadirin, mangkè la mangkèn apal, kèng mon amalla ta' bhâghus, ta' kèra bisa ajâwâb. Kaulâ bân ajunan, meskipun dâlem kabâdâ'ân ta' apal, kèng mon amalla saè nèka bhâkal bisa ajâwâb. Karna è dâlem kobhur ka'dinto bânnè tempatta orèng pènter, tapè kobhurân nèka tempatta orèng andi' amal soleh. Jelas? Bânnè kennengnganna orèng pènter kobhurân nèka. Dhâddhi bânnè kapan pèlak pas bisa ajâwâb, napa ca'na lakona. Mon lakona bhâghus bisa ajâwâb. Mangkana sèttong riwayat acarèta'aghi bagaimana Siti Fatimah saamponna wafat, Siti Fatimah nèka èpèkol bi' orèng kaempa. Sèra sè mèkol? Sayyidina Ali rakana. Nomer duwâ', Abi Dzarrin Al-Ghifari. Sè nomer tello', Sayyidina Hasan. Sè nomer empa', Sayyidina Husain. Saamponna èpèkol dâ' ka kobhurân Siti Fatimah pottrana Kanjeng Nabi nèka, dâpa' ka kobhurân ta' langsung èsabâ' ka lobâng, èsabâ' è bârâ'ân lobâng, ghi' èsabâ' è tana. Dhâddhi lo' langsung èsabâ' ka lobâng. Abi Dzarrin pas ngoca' ka kobhurân, "Ya qabru, atadri manil lati ji'na biha ilaik? Hadhihi Fatimatu bintu Rasulillah, wa zaujatu Ali al-Murtada, wa Ummul Hasan wal Husain." He, kobhurân, kakè tao, yâ, sapa sè èghibâ engko' ka kakè satèya rè? Sè èsabâ' ka lobângnga kakè jâ tao jâ' kakè sapa? Hadhihi Fatimatu bintu Rasulillah. Arèya Siti Fatimah pottrana Kanjeng Nabi, kobhurân. Wa zaujatu Ali al-Murtada, rajina Sayyidina Ali. Wa Ummul Hasan wal Husain, rèng seppo bi' rèng Sayyidina Hasan bân Sayyidina Husain. Yang dari Hasan Husain ini terlahir para habaib, para habaib. Kakè tao enjâ'? Arè Siti Fatimah, pottrana Kanjeng Nabi, kobhurân. Sènga', yâ, sènga' jhâ' la-pola. Sènga' jâgâ. Hadirin, bilisanin fasih, kalabân bhâsa sè jellas. Kobhurân ka'dinto ajâwâb. Sampè' jâwâbhân nèka èkèdhing bi' sadhâjâ para sahabat sè hadir bâkto ka'dinto. Napa jâwâbbhâ kobhurân? "Ma ana maudhi'u dzi nasabin, wala hasabin, wala malin, walakinni maudhi'u man kathurat hasanatuh." Sèngko' kobhurân jâ bânnè kennengnganna orèng tèngghi dârâjhât, bânnè kennengnganna orèng tèngghi pangkat, bânnè kennengnganna orèng andi' dhunnya, bânnè kennengnganna orèng pènter, tapè sèngko' kobhurân kennengnganna orèng sè andi' amal bhâghus. Sapa'a bhâi maso' ka engko' mon amalla bhâghus bhâkal salamet. Kèng sapa'a bhâi maso' ka engko' mon amalla jhubâ' bhâkal calaka. Padahal sè èsabâ' Siti Fatimah. Kobhurân ghi' ajâwâb sanèka, apana polè karo Bung Dima? Lah, sekelas sapèda saos, mobil saos, nèka bâdâ buku panduan. Napana polè kaulâ bân ajunan manossa, makhluk sè palèng molja ka'dinto tadâ' buku panduanna. Kaulâ bân ajunan ka'dinto, hadirin, ta' ngartè ketika abahas manusia dan perjalanan hidupnya secara total nèka ta' ngartè. Kaulâ bân ajunan sè ngartè coma è dhunnya tok nèka. Sebelum dhunnya, kaulâ bân ajunan ta' ngartè. Samarèna alam dhunnya nèka, kemudian kaulâ bân ajunan ta' ngartè. Mangkana neng surah Al-Baqarah, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi." Orèng sè iman ka parkara ghaib, è budi ètotop, "Wa bil akhirati hum yuqinun." Orèng-orèng sè parcajâ dâ' ka akhèrat. Artèna, manossa nèka diawali dengan sebuah ketidakjelasan secara akal, è akhèrè jhughân kalabân parkara sè ta' jelas secara akal. Tapè lakar bânnè urusan akal, karna kata'jellasan sabellunna dhâddhi alam dhunnya nèka kaulâ bân ajunan kodhu tarèma kalabân iman. Saamponna manossa abâli dâ' ka alam kobhur, dâ' ka alam barzakh, bahkan sampè' ka akhèrat, nèka jhughân kodhu tarèma kalabân iman. Akal tidak berfungsi. Mangkana hokom nèka èbâgi tello', bâdâ hokom akal, bâdâ hokom kabiyasaan, bâdâ hokom syariat. Tello' nèka ta' ollè campor, bhidhâ tello' nèka. Artèna kadhi napa? Sanèka. Kaulâ bân ajunan ketika abahas masalah akhèrat, akhèrat ghi' jhâu. Ketika abahas masalah alam barzakh, ketika abahas masalah alam kobhur, kaulâ bân ajunan ta' onèng, hadirin. Sapora, napa-napa polè ajunan sè mèrengngaghi. Kholil Yasin sè akandhâ ta' ngartè ka alam kobhur ènga' napa. Bagaimana perjalanan manusia nanti setelah mati, dan bagaimana kabâdâ'ân kaulâ bân ajunan saamponna pinda alam, ta' onèng. Kèng kaulâ bân sampèyan makè la ta' onèng ènga' napa. Kaulâ bân sampèyan nèka bâdâ buku panduan sè ngabâlâ tentang masalah alam kobhur, tentang masalah alam akhèrat, sehingga meskipun kaulâ bân ajunan ta' ngartè ka alam kobhur, bân ta' ngartè ka alam akhèrat, kalabân nèko buku panduan kaulâ bân ajunan pas onèng. Persis bân sepeda motor ghellâ', makè ta' ngartè ka mesin, kèng mon la nèko buku panduan, mon la 3 bulân kodhu ghântè oli nèka. Mon ta' èghântè, èncèr. Jelas, jelas, ghi? Ghi, makè ta' patè paham la aongghu ghulu lèkas marè ka èngghi. Nèka macem bâk bingung kompasna nèka. Èngghi, jhâ' sè èbahas nèka bhârâng ta' jelas, Bu. Sè èbahas nèka bhârâng ta' maso' akal, soalla mangkana mon kaulâ nèka abahas sè kèra-kèra sampèyan ma' lè parcajâ secara akal, nèka bâk rèpot. Mangkana ghi' ujung-ujungnya pagghun, "Amantu bima ja'a anillah wa amantu bima ja'a an Rasulillah." Maka din-budin dhâggi' pagghun, kaulâ bân ajunan iman kalabân ponapa parkara sè dâteng dâri ajunan Allah, tor jhughân parkara-parkara sè dâteng dâri Ghustè Kanjeng Nabi, meskipun kaulâ bân ajunan ka'dinto secara akal ta' maso' akal, otabâ meskipun secara kebiasaan impossible, tidak biasa terjadi. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus bagaimana kata Al-Quran? Coba, ghellâ' è awal kaulâ bân ajunan ampon maos surah Yasin, ngghi. Yasin bâ bâdâ bacaan sanèka. "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum." "Wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin." Nah, orèng la apal maghi mobin tok ghâllu. "Inna nahnu nuhyil mauta," kami akan menghidupkan orang yang mati. Nah, è kaulâ bân sampèyan, masa' orèng matè odi' polè? Masa' odi' polè? Secara akal sanèka. Tapè kaulâ bân sampèyan ta' osa wet-ruwet, palacang buku panduan nèka odi' polè, pastè odi'. Anapa sabâb? Karna sè aghâbây sepeda motor bân sè aghâbây buku nèka orèng sèttong. Sè aghâbây Al-Qur'an bân sè aghâbây Allah ka'dinto Allah sèttong, sehingga Allah sè lebbi onèng dâ' ka manossa, karna Allah sè aghâbây manossa. Mon ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an manossa bhâkal odi' polè, odi' tadâ' burungan polè. Mas'ala cara odi' kadhi napa? Kaulâ bân ajunan ta' onèng, hadirin. Mon akal kaulâ bân ajunan pas abahas masa odi' polè, ta' osa rèng sodârâ. Nabi Muhammad dhimèn madâpa' Al-Qur'an ka'dinto dâ' ka para sahabat. Nèka Kanjeng Nabi sè madâpa', orèng ta' parcajâ. Bâdâ sèttong orèng nyamana Asi bin Wa'il. Ketika toron ayat, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin." Nanti manusia akan hidup kembali, akan dihidupkan oleh Allah. Asi bin Wa'il nèka nyarè landhu', kobhurân sè la laju ka sè pas èkalè. Marè èkalè, èkala' tolangnga. Jhâ' sakènga mangkèn èbâddhâi sak èlong-polong. Tolangnga pa' èghibâ dâ' ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Lalu apa kata Asi bin Wa'il? "Ya Muhammad, ayuhyi rabbuka hadhil 'idhama ba'dama baliya wa rama?" Pangèran sè kemma sè maodi'a tolang sè ancor padâ bân rèya, Muhammad? Tolang rèya la atal-talan, apèsa dâri tolang sè laèn, dhâghingnga la tadâ'. Sapa sè maodi'a? Nabi Muhammad ta' ajâwâb, Allah sè ajâwâb. Jâwâbhân Nabi Allah èsabâ' è sorat Yasin jhughân. "Qul yuhyihal-ladzi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim." Qul, kabâlâ Muhammad, "Yuhyihal-ladzi ansha'aha awwala marrah." Sè bhâkal maodi' tolang jiyâ. Alladzi ansha'aha awwala marrah. Edzat, sè edzat jiyâ lambâ' aghâbây dâ'-adâ'ân. Hadirin, asllina jhâ' sakènga èjâwâb, "Sapa sè maodi'?" Allah. Kan marè ta' èngghi asllina. Tapè enten ta' èjâwâb sanèka. "Qul yuhyihal-ladzi ansha'aha awwala marrah." Kabâlâ Muhammad, sè maodi'a tolang jiyâ edzat lambâ' sè aghâbây dâ'-adâ'ân. Napa maksoddhâ? Mè' ta' èjâwâb Allah, mè' pas èjâwâb, "Sè maodi'a jiyâ ghu'-lagghu' sè aghâbây dâ'-adâ'ân." Kaulâ bân ajunan ma'lè bisa mèkkèr, mon aghâbây dâ'-adâ'ân bhâi bisa, napa-napa polè mangkèn la bâdâ kèng rosak, masa èpabeccè' apa ta' bisa? Jepang bisa aghâbây sepeda motor sè anyama Nmax. Otabâ Jepang bisa aghâbây motor sè anyama Scoopy. Scoopy nèka èghâbây dâri Jepang, hadirin. Mon Jepang bisa aghâbây Scoopy, masa mangkèn Scoopy rosak Jepang ta' bisa mabeccè'? Jhâ' aghâbây bhâi tokang, napa-napa polè Scoopy la dhâddhi, pas rosak ta' bisa mabeccè'. Jepang tokang aghâbây sepeda motor sè anyama Jupiter. Mon Jepang dâri Jupiter nèka tadâ' bisa aghâbây, mangkèn Jupiter bâdâ. Napa-napa polè mangkèn Jupiter nèka la bâdâ kèng rantai pegghâ', masa Jepang ta' tao nyambhung rantai? Jepang lambâ' bisa aghâbây sepeda motor èberri' sekkok duwâ', mangkèn sekkokka matè. Matè lècca'. Sekkok. Bahkan sekkok nèka bâdâ matè ghârâ, bâdâ matè lècca', kan? Sekkok, yu. Wahahaha. Mon Jepang bisa aghâbây sekkok, masa mangkèn sekkok nèka matè, Jepang ta' bisa maodi' sekkok polè? Jhâ' sekkok tadâ' bhâi Jepang bisa aghâbây, napa-napa polè sekkok la bâdâ mangkèn kèng rosak pas ta' bisa mabeccè'. Mangkana dhâbuna Allah, "Qul yuhyihal-ladzi ansha'aha awwala marrah." Kabâlâ Muhammad, sè bhâkal maodi' orèng matè jiyâ edzat lambâ' sè aghâbây dâ'-adâ'. Mon Allah ka'dinto bisa aghâbây manossa dâri tadâ' pas bâdâ, kaulâ bân ajunan, mè' bâdâ mangkèn, sapa sè aghâbây? Pas ajâwâb, eppa' bân embu'. Èngghi, sè ikhtiar, sè madhâddhi sapa? Jhâ' makè aghâbây mon ca'na Allah lo' dhâddhi ta' kèra dhâddhi. Jhâ' makè ta' bu-ambu aghâbây mon ca'na Allah ta' dhâddhi lo' kèra dhâddhi. Èngghi, kan? Kan kapaghuna bâli ka Allah nèka. Manossa kan coma usaha. Bâ' ta' bisa Allah aghâbây tanpa perantara manossa? Bisa. Ta' osa lakè' binè', mon Allah nèka madhâddhiyâ manossa tanpa bapa', tanpa embu', Nabbhi Adam nèka dâri cellot. Ibu Hawa dâri tolang roso'. Nabbhi Isa tanpa ayah. Ma' bisa. Ta' osa proses, mon Allah adhâbu, "Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun." "Inna mathala Isa indallahi kamathali Adam, khalaqahu min turab, tsumma qala lahu kun fayakun." Nabbhi Isa nèka padâ bân Nabbhi Adam. Nabbhi Adam èghâbây dâri cellot. Cellot nèka Aropa manossa. Dhâbuna Allah, "Kun," dhâddhiyâ bâ'na. Fayakun, jâgâ, odi', cellot, bisa odi'. Sèra? Nabbhi Adam. Pas èdhâbuwâghi bi' Allah, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Dhâri cellot ghulâ bân sampèyan èghâbây, ka cellot ghulâ bân sampèyan abâli, bân dhâri cellot budiyân bhâkal jâgâ. Ayat nèka mon èghi-ghighi bân èkèr-pèkkèr, ghulâ bân sampèyan bân cobik asli sapopo sakalèyan, ya. Ta' iyâ, jhâ' bâdâ cellot, Bu. Padâ bâdâ cellot, ta. Ya, kan, bârnana padâ bân sè nèko mè' apa bâdâ bârna cellot. Mon rèya makè potè lo' parcajâ ghulâ ka èngghi. Enjâ' bânnya' MS Glow mangkèn. Potè, mowana kèng lè'èrna pagghun celleng. Cellot. Nabbhi Adam dhâddhi, Ibu Hawa ghi' ta' èghâbây. Nabbhi Adam pas ghângghu polana kadhibi', è sowarghâ nèka polana kadhibi' ghângghu, akhèrra pas mènta ghângghu. Pas èpotèk tolang rosok sè kacèr, tolang rosok sè kacèr nèka pas èghâbây orèng binè' sè anyama Ibu Hawa. Mangkana, "Innal mar'ata khuliqat minad dila'." Rèng binè' nèka èghâbây dhâri tolang rosok sè bilu'. Dhâddhi, mon rèng binè' dâ' iyâ tok, torot karna dhâri bilu' ghâbây. "Fa idza tahaffat tuqimuha kassartaha." Bilu' èropa loros, kèng pan èpaloros, potong, sala. Kèng ta' endâ' bâli kodhu bhendher. Mon sala, ta' endâ'. Dhâddhi kodhu bhendher nèka, mon èsala'aghi lo' bisa. Dhâddhi adâ' rèng binè' sala. Sala nèka coma rèng lakè', rèng binè' bhendher tok. Èngghi, Bu? Langsung èngghi nèka. Binèna sapa sè nyambit, ya? Bâlâ kan dhâri tolang rosok sè bilu', mangkana Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Wa idza istamtamat istamta'tu wa fiha iwaja." Rèng lakè', mon sampèyan terro sennengnga bân rèng binè', kodhu siap narèma lu'-bilu'. Adâ' rèng binè' loros, Ka', sanèka tok. Mon terro sennengnga, èangghuy lu'-bilu'. Artèna, torot. Tadâ' remma'a bhâi. Apa kan rèpot nèka? Èngghi kan? Rèpot. Èberri', polana sè èberri', ta' èberri', polana ta' èberri'. Rèpot nèka. Èsoro kalowar, polana èbâghi, polana sè èbâghi, ta' èbâghi, polana ta' èbâghi. Ta' kèra bâdâ. Mangkana jhâman Kanjeng Nabi, "Wa idza istamtamat istamta'tu wa fiha iwaja." Mon terro bhunga'an bân rèng binè', ila torot lu'-bilu' sala, ghi' tinggal biyasa. Pabeccè' polè, bilu' polè, torot pabeccè' polè, sè ghellâ'. Jhâ' paksa, mon èpaksa potong nèka. Mon potong, pas mangkat èghibâ ana' ngapa rowa? Ampon. Nganggu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, rèng binè' nèka, pas èkala' dhâri tolang roso'na Nabi Adam. Mangkana bâdâ sèttong kètab, nyamana kètab nèka Ghamsul Basair. Neng kètab nèka èdhâbuwâghi roso'na rèng lakè' nèka èlang sè kacèr dhungnga. Polana èghâbây rèng binè' dhing Nabi Adam. Dhâddhi roso'na rèng lakè' èlang sèttong. Sè kanan jumlana 12, sè kacèr karè 11. Ma' èlang? Polana èghâbây rajina sampèyan. Mangkana rèng lakè' nèka roso'na ta' cokop sè kacèr, ca'èpon kètab Ghamsul Basair, karè neng 11. Raghâ, Ka', tako' tello' sè èlang, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Jadi manusia itu oleh Allah, proses penciptaannya, ada orèng onèng, hadirin. Nggak ada yang tahu. Proses kematiannya setelah mati, ta' ngartè kaulâ bân ajunan. Kèng kaulâ bân ajunan meskipun ta' onèng bagaimana proses penciptaan, bagaimana proses setelah kematian, kaulâ bân ajunan ngartè kalabân buku panduan. Sehingga ponapa sè èpadâpa' sareng buku panduan atau yang bernama Al-Qur'an dan Sunnah, otabâ kalabân hadis, ka'dinto pastè terjadi ongghu, karna sè aghâbây Al-Qur'an bân hadis ka'dinto sè aghâbây manossa, artèna pastè teppa', pastè bhendher. Kaulâ bân ajunan, mon terro salamedhâ, mon terro bhâjjhrâ'â, mon terro bhâghussâ, maka buku panduan ka'dinto kodhu toro'. Sè partama, yakini dulu, manossa ka'dinto bhâkal èpaodi' polè, hadirin. La, kehidupan manossa ka'dinto ditafsiri oleh ulama, ada yang ditafsiri dengan hadis, tafsirul ayah bil hadis. Bâdâ sè ètafsèrè ayat ka'dinto kalabân biqaulil ulama. La, kaodi'ân manossa ka'dinto cem-macem. Bâdâ sè adhâbu kaodi'ân partama ka'dinto molaè dhâri alam kobhur. Nèka ulama bhidhâ-bhidhâ nafsèrè. Mangkana sampè' èdhâbuwâghi, dâri hadis bahwa orèng saamponna kobhurân ètopowè kalabân tana, orèng palèman kabbhi pèttong tèngka', monyèna tèngka' karsot, karsèt, karsot. Nèka orèng sè è kobhur nèka mèrengngaghi. Sampè' ca'èpon ulama, mon bâdâ orèng sèdhâ, maka kobhurân nèka jhâ' pas dhinggallaghi kosong, kodhu bâdâ na' potona sè maca'aghi Yasin, ma'lè malaèkat ka'dinto sè marèksa. Orèng sè adhingghâl omor ka'dinto ta' èpasara otabâ ta' èpakajâ. Jadi, ada yang menyatakan kehidupan manusia itu bâdâ sè adhâbuwâghi èpaodi' è dâlem kobhur langsung. Dhâddhi, erroh nèka èdhâbu, saamponna mayyit ka'dinto maso' dâ' ka dâlem kobhur, dâ' ka alam barzakh, erroh èpabâli ka bhâdhân. Bâdâ sè adhâbu saka'dinto. Dhâddhi, odi' langsung è dâlem kobhur nèka. Bâdâ sè adhâbu sanèka. Mangkana sè ètanya'aghi ka'dinto ruhan wa jasadan, erroh bân jasadda. Malaèkat nèka entar ka dâlem kobhur ètanya'aghi. Kèng coma ta' andi' kakowadhân, mon pas andi' kakowadhân, èsondhung dâlem kalowar polè, molè ta' kèra endâ' neng dâlem kobhur. Bâdâ sè adhâbu odi' è dâlem kobhur langsung. Wa qila, bhunten. Ana ma' bhidhâ pendapat nèka. Yâ, sè orèng sapendapat padâ ghilâ sèdhâ, padâ ta' tao. Bâdâ sè adhâbuwâghi bânnè pas èpaodi' è dâlem kobhur, èparèksana è dâlem kobhur, tapè è alam laèn sè anyama alam barzakh. È ka'dimma alam barzakh nèka? Alam barzakh nèka sèttong alam sè mèsa antara alam dhunnya kalabân alam akhèrat. È ka'dimma kennengnganna? Adâ' rèng tao. Karna nèka kennengnganna erroh. Mon pas sampè' onèng sampèyan, èkonè'è kabbhi bâgiyân bâmbâ sè matè rowa ma'lè odi' polè. Dhâddhi ta' onèng ghulâ bân ajunan. Dhâddhi bâdâ sè adhâbu, odi' ka'dinto mayyit saamponna maso' ka dâlem kobhur, erroh èpabâli langsung odi' nèka ètanya'aghi. Bâdâ sè adhâbu, bhunten, erroh nèka pagghun èparèksa è alam erroh. Mangkana orèng matè takellem, mangkana orèng matè aleddhu' teppanè bom, bhâdhânna ancor tadâ' sakalè, ta' èkobhurraghi, pagghun èteppanè parèksaan malaèkat Mungkar Nakir, karna sè èparèksa nèka bânnè è dâlem kobhur, tapè è alam kobhur. Dhâddhi bâdâ sè adhâbu, pemeriksaan mayit itu ada yang menyatakan di dalam kubur, ada yang menyatakan di alam kubur. Kobhurân bân alam kobhur nèka ta' padâ, hadirin. Manabi kobhurân nèka dhunnya, manabi alam kobhur nèka alam laèn, ta' padâ bân alam kaulâ bân ajunan. Sè ka'dimma sè bhendher? Wallahu a'lam. Mon penasaran, mangkat saos. Mon penasaran, mon penasaran, ghulâ kèng ta' penasaran, tinggal lu budi. Jhâ' binè ghitong, mayu, Lè'. Yâ, mandhâr ghi' lanjhângnga omor sadhâjâ. Amin. Mandhâr ghi' lanjhângnga patobhâdhân. Amin. Mandhâr kaulâ bân ajunan sèdhâ dhâlem kabâdâ'ân adhingghâl na' poto-na' poto solihin solihat. Dhâlem kabâdâ'ân salamet. Amin. Mon masalah posisi dan tempat èparèksaè ka'dimma, nèka wallahu a'lam. Kèng mon masalah pertanyaan Mungkar Nakir ka'dinto, hadirin, nèka ènyata'aghi sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È ka'dimma sè ètanya'aghi, napa è dâlem kobhur, napa è alam kobhur nèka ta' onèng. Kèng sè jelas ètanya'aghi. Ca'èpon ulama ennem pertanyaan, Pangèranna sampèyan sèra, nabbhina sampèyan pasèra, aghâmana sampèyan ponapa, kiblatta panjhennengngan ponapa, terros tarètanna sampèyan pasèra, imamma sampèyan pasèra. Bâdâ ennem pertanyaan. Mangkana sambi yap-sèyap saos, molaè mangkèn la sambi ngapallaghi jawabanna. Man rabbuka, wa man nabiyyuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka, wa ma dinuka, wa ma ikhwanuka. Dhâddhi sampèyan langsung ngapallaghi, Allahu Rabbi, Muhammadun Nabi, Al-Ka'batu qiblati, Al-Islamu dini, Al-Qur'anu imami, Al-Muslimuna ikhwani. Mon ta' onèng ca' Arab, ca' saudara padâ. Allah Pangèran kaulâ, Nabi Muhammad Nabbhi kaulâ, Qur'an imam kaulâ, Ka'bah kiblat kaulâ, Islam aghâma kaulâ, Muslim lakè', Muslim binè' tarètan kaulâ. La ngapallaghi, pon. Dhâddhi mangkè matè aghâmpang sampèyan nèka. Mon la apal jawabanna. Dhâddhi mon malaèkat atanya, "Man rabbuka?" Apal, kan? Apal. Mon ta' èpal-pal, yâ. Dhâddhi tinggal jawab, "Apal." "Yutsabbitullahu alladzina amanu bil qauli tsabit." Orèng nèka hadirin mangkèn la mangkèn apal, kèng mon amalla ta' bhâghus, ta' kèra bisa ajâwâb. Kaulâ bân ajunan meskipun dâlem kabâdâ'ân ta' apal, kèng mon amalla saè nèka bhâkal bisa ajâwâb. Karna è dâlem kobhur ka'dinto bânnè tempatta orèng pènter, tapè kobhurân nèka tempatta orèng andi' amal soleh. Jelas? Bânnè kennengnganna orèng pènter kobhurân nèka. Dhâddhi bânnè kapan pèlak pas bisa ajâwâb, napa ca'na lakona. Mon lakona bhâghus bisa ajâwâb. Mangkana sèttong riwayat acarèta'aghi bagaimana Siti Fatimah saamponna wafat, Siti Fatimah nèka èpèkol bi' orèng kaempa. Sèra sè mèkol? Sayyidina Ali rakana. Nomer dua, Abi Dzarrin Al-Ghifari. Sè nomer tello', Sayyidina Hasan. Sè nomer empa', Sayyidina Husain. Samponna èpèkol dâ' ka kobhurân Siti Fatimah pottrana Kanjeng Nabi nèka, dâpa' ka kobhurân ta' langsung èsabâ' ka lobâng, èsabâ' è bârâ'ân lobâng, ghi' èsabâ' è tana. Dhâddhi ta' langsung èsabâ' ka lobâng. Abi Dzarrin pas ngoca' ka kobhurân, "Ya qabru, atadri manillati ji'na biha ilaik? Hadhihi Fatimatu bintu Rasulillah, wa zaujatu Ali al-Murtada, wa Ummul Hasan wal Husain." He, kobhurân, kakè tao, yâ, sapa sè èghibâ engko' ka kakè satèya rè? Sè èsabâ' ka lobângnga kakè jâ tao jâ' kakè sapa? Hadhihi Fatimatu bintu Rasulillah. Arèya Siti Fatimah pottrana Kanjeng Nabi, kobhurân. Wa zaujatu Ali al-Murtada, rajina Sayyidina Ali. Wa Ummul Hasan wal Husain, rèng seppo bi' rèng Sayyidina Hasan bân Sayyidina Husain. Yang dari Hasan Husain ini terlahir para habaib, para habaib. Kakè tao jâ', arèya Siti Fatimah pottrana Kanjeng Nabi, kobhurân. Sènga', yâ, sènga' jâ' la-pola, sènga' jâgâ. Hadirin, bilisanin fasih, kalabân bahasa sè jelas, kobhurân ka'dinto ajâwâb, sampè' jâwâbhân nèka èkèdhing bi' sadhâjâ para sahabat sè hadir bâkto ka'dinto. Napa jâwâbbhâ kobhurân? "Ma ana maudhi'u dzi nasabin, wala hasabin, wala malin, walakinni maudhi'u man kathurat hasanatuh." Sèngko' kobhurân jâ bânnè kennengnganna orèng tèngghi dârâjhât, bânnè kennengnganna orèng tèngghi pangkat, bânnè kennengnganna orèng andi' dhunnya, bânnè kennengnganna orèng pènter, tapè sèngko' kobhurân kennengnganna orèng sè andi' amal bhâghus. Sapa'a bhâi maso' ka engko' mon amalla bhâghus bhâkal salamet. Kèng sapa'a bhâi maso' ka engko' mon amalla jhubâ' bhâkal calaka. Padahal sè èsabâ' Siti Fatimah, kobhurân ghi' ajâwâb sanèka, apana polè karo Bung Tima. Ngakèpè' ko. Napa sè èkèpè', Ka'? Bu Tima. Ma' onèng jâ' ngèpè', Ka'? Bânnè kobhurân. Kholil Yasin matè, wah, èkoca' bi' sampèyan, kobhurân. Arè Kholil Yasin, lè. Sè celèpèr, lo. Sè ngabek-bek tas kodium ro, ka bârâ' ka tèmor ro. Sè ngajhâk dikuli, arè Kholil Yasin. Kobhurân nyampit kèng sampèyan ta' mèreng, apana polè karo Kholil Yasin, makè sè ngoca' jâ maso' emper co'a kabbhi, kok. Hadirin, kobhurân ka'dinto bânnè kennengnganna orèng andi' pangkat, andi' dârâjhât. Tapè kennengnganna orèng sè andi' amal. Mangkana, sè hadir nèka, sèra sè bhâkal salamet. Kaulâ bân sampèyan ta' osa ajhâling dârâjhât è dhunnya. Kaulâ bân ajunan è dhunnya nèka sama sakalè belum tentu adhâddhiyâghi orèng nèka laèn. Kholil Yasin, ca'na orèng ustad. Èngghi, kan? Mon kaulâ, nyaratat, nyaratat, kan, Dek? Èngghi, kan, ustad ca'na orèng kaulâ. Bâ' èngghi è ghâlem kobhur kaulâ pakon ustad. Kan nèka sè bhunten, kan? Sapora. Napa-napa polè karo kellas ustad, ta' langkong. Kellas kèyaè, ghâlem kobhur nèka belum tentu kèyaè, kan? Ta' osa maso' ghâlem kobhur. Ka Mekka bâ kèyaèna ghi' pakaè è Jakarta. È Madhurâ, kèyaè rajâ mon lèbât orèng manjheng kabbhi. Coba ka Mekka atawaf, yèdhâ' orèng celleng sokona ka èngghi. Ternyata ka Mekka saos kèyaè nèka èlang, napa-napa polè ghâlem kobhur. Bhender. Andi' jabatan tèngghi è dhunnya nèka. Satu kali tanda tangan 50 juta, kèng mon la matè, makè la bâ nang-tanang bhârâng èbâghiyâ. Adâ' artèna mon la matè, hadirin. Sehingga, sèra orèng sè bhâkal salamet è ghâlem kobhur, orèng sè bhâkal salamet è ghâlem kobhur ka'dinto orèng sè andi' amal soleh, orèng sè lakona bhâghus, orèng sè lakona beccè', maka orèng sè andi' lako bhâghus nèka bhâkal salamet saamponna maso' ka alam barzakh. Mandhâr teppa'a kaulâ bân ajunan sè hadir. Amin. Allahumma. Mangkana karna orèng nèka maso' ka alam kobhur nèka sè salamet orèng sè andi' amal bhâghus, hadirin. Maka bi' Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan nèka mon terro maso' sowarghâ coma bhâghus nèka pessenna. Ada sahabat bertanya, "Allimni bi amalin idza amiltuhu dakhaltul jannata ya Rasulullah." Kanjeng Nabi, kaulâ parèngè sèttong amalan, sè amalan nèka mon èkalako bi' kaulâ dhân kaulâ bhâkal maso' sowarghâ, è ghâlem kobhur kaulâ salamet. Kanjeng Nabi ta' bânnya' dhâbuna karo dhâbu sanèka, "Kun muhsinan." Pabhâghus kakè, pabhâghus. Mon amalla bhâghus, kakè bhâkal maso' sowarghâ. "Kaifa adri wa ana muhsin ya Rasulullah?" Kadhi napa carana ghulâ nèka onèng jhâ' ghulâ nèka la orèng bhâghus? Mon terro taowa ghulâ nèka bhâghus ta' bhâghus, dâ' remma carana? Sal jironak, tanya'aghi ka tatangghâna. Mon ca'na tatangghâna beccè', kakè maso' sowarghâ. Mon ca'na tatangghâna mellèr, potthon. Apa? Napa ca'na tatangghâ, Ka'? Mangkana orèng matè kan èro saksè'è bhâghus, kan? Mayyit pan mangkata è kanto kan ta' langsung mangkat, èro saksè'è ghâllu. Torè saksè'è almarhum mangkèn ampon sèdhâ dâ' ka tempat terakhir, ta' langkong saksèyaghi almarhum orèng mukmin, èngghi. Orèng Islam, èngghi. Orèng saè, èngghi. Mon la tatangghâ ngoca' saè, ngoca' muslim, ngoca' mukmin, bânnè ka bi' malaèkat langsung ètolès bhâghus. Allah ta' kèra nèngalè ka amalla sampèyan sacara detail. Mon ca'na tatangghâ nèka èsaksè'è bhâghus nèka ampon bhâghus. Neng hadis laèn bânnya' sè nonjhu'aghi. Ketika bâdâ sèttong sahabat nèka noro' Kanjeng Nabi, rombongan, Kanjeng Nabi mèyos ètoro' bi' sahabat. Nèka sè acarèta Anas bin Malik. Dâpa' ka tengnga jhâlân, pas tapangghi bân orèng sèdhâ mayyit. Pas arasanan. Sè noro' nèka kennal ka sè matè. "Sapa matè, Lè'?" "Ka' Towan." "Bu, è mennang, Kè'? Ka' Towan jhughân jhâ' bân bhâghus." "Iyâ, haram mon ka Ka' Towan ko' parcajâ. Mon ibâdâ ta' kèra bâdâ jhupèllaghi bân Ka' Towan, Lè'. Ka' Towan rè mon Ajum'at, Kemmis la mangkat, Lè'." Iyâ, kan, iyâ, kèng conto sakèng bâri' semangat terro, wa' tao apa kèng binè duwâ' mon dâ' iyâ, Lè'. Èrasanè bhâghus, hadirin. Èrasanè bhâghus. Kanjeng Nabi ajâwâb, "Wajabat, wajib rèya." Mèyos polè. Pas tapangghi bân rèng matè polè. Sahabat kennal polè ka sè sèdhâ nèka. Arasanan polè, kèng sè èrasanè ta' padâ bân sè adâ'ân. Sapa matè, ro? Manganor ta' iyâ, hara tompes matana iyâ iko. Arapa, Ka'? Ambu ajâ mon ghi' odi' ta' èpakèdhâ tèdung orèng, Lè'. Jhâ' dâ' karèn pa-apa. Talèyep dhiddhi', billahi sanyon bi' tello' sè èghibâ iko. Èrasanè kèra sè jhubâ'. Kanjeng Nabi nèka, sapora, neng hadis adâ' sannyonna, Ka', ghi. Nèka kèng conto èrasanè jhubâ' intina. Tanto ko' bisa man pas nyerraghi hadis sannyo nèka. Bâlâng. Ta' osa nyarè hadis. Jhâ' rèng anu, Ka'. Mungkin sannyo asli ta' kèng polana bhârâng dâteng dâ'-adâ' lambâ'. Jhâ' mangkèn pas nyamè sannyo kabbhi. Mangkana, bhender dhâbuna maqalah Arab, "Al-afdalu bil mubtadi walau ahsana lil muqtadi." Kabhâghusân nèka pagghun èkaollè sè dâteng dâ'-adâ' meskipun lebbi ghântheng sè budiyân. Polana lambâ' messina aèng dâ'-adâ' mèrèk ka sannyo, mangkèn makè sè mèso jhâ' nyamè sannyo kèya. Èngghi, kan? Polana lambâ' aèng nèka dâ'-adâ' mèrèk ka Aqua, jhâ' mangkèn makè santri pas nyamè Aqua kèya. Enten nèka santri. Santri nèka bân Aqua laèn, Aqua nèka mèrèk ka aèng. Polana lambâ' sè dâteng dâ'-adâ' Aqua, wah, Aqua kabbhi. Lambâ' dâ'-adâ' sepeda motor nèka sè osom Honda messinna. Adâ' makè lakè' pas nyamè Honda. Honda lakè' èko. Honda. Akking nèka Yamaha. Kan dâri Jepang, makana nyamè Yamaha, jhâ' sè dâri Mekka, ya Mahmud. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi èrasanè jhubâ' sè budiyân. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Wajabat, wajib, rè, wajib." Sayyidina Umar pas mator, "Ya Rasulullah, ma wajabat?" Napa sè wajib, Kanjeng Nabi? Sè èrasanè bhâghus, ajunan adhâbu wajib. Sè èrasanè jhubâ', ajunan adhâbu wajib. Ma' wajib kabbhi sè jhubâ' bân sè bhâghus. Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Hadza ma atsnaitum alaihi khaira wajabat lahul jannah, wa hadza ma atsnaitum alaihi syarra wajabat lahun nar." Orèng matè sè èrasanè bhâghus, pastè maso' sowarghâ. Sementara orèng matè sè èrasanè jhubâ', pastè maso' naraka. Antum syuhada'ullahi fil ard, karna kakè saksèna Allah sè bâdâ è bhumè. Mon can kakè bhâghus, bi' Allah ètolès bhâghus. Mon can kakè jhubâ', bi' Allah ètolès jhubâ'. Mangkana mon bâdâ orèng matè, bâ'-jhubâ'na jhâ' kacarèta, ghus-bhâghus sè kabâlâ. Pas neng hadis laèn Kanjeng Nabi adhâbu, "Udzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim." Kacarèta kabhâghusânna, bâ'-jhubâ'na jhâ' kacarèta. Jelas, ghi? Nèka lo' bisa messen, Ka'. Lo' bisa messen. Sènga', kana', iyâ, mon ko' matè sènga' saksè'è bhâghus, la. Mon sampè' ta' èsaksè'è, ta' osa. Kor la bhâghus, bhâghus èsaksè'è bhâghus. Makè messen dâ' iyâ, mon dâ' karèna nyèyor sè èkèco'. Mon dâ' karèna tabunan sè èpalpal. Mon dâ' karèna rebbhâ sè èpaghemmet, pagghun èrasanè jhubâ'. Dhâddhi ta' osa messen, nèka. Kor la bhâghus, èrasanè bhâghus, hadirin. Jelas? Kan to nèka, kan bhâghus kabbhi, kan? Enjâ' pangajiân, tao dhâggi'. Mandhâr pagghuna bhâghus. Thank you, Bu. Mandhâr pagghuna saè. Amin. Allahumma. Pramèla ka'dinto, hadirin. Maka, pong kaulâ ajunan ghi' bâdâ è tempat, sè tempat ka'dinto tempat tanaman. Mazra'ah lil akhirah. Kaulâ bân ajunan mangkèn nèka bercocok tanam untuk nanti kita ambil buahnya di akhirat setelah wafat. Maka tamen ghus-bhâghussa, hadirin, ma'lè bhâghus nèka bisa èpolong. Pong ghi' bâdâ kasempadhân. Mangkana ketika bâdâ acara haul, dhâddhi mangkèn almarhum Kiai Ahmad Bakir nèka mon ta' osa bahas haul mangkèn. Ghulâ ghellâ' atanya langghâr. Ka'dinto ghuru ngajhi, ghi? Èngghi. Ghânèka bâdâ ghuru ngajhi, bâ, mon abahas ghuru ngajhi, nèka jhubâ' napa bhâghus nèka? Bhâghus, kan? Sèrè sèdhâ, ghuru ngajhi. Lha, ghânèka bâdâ ghuru ngajhi nèka la bhâghus. Ghânèka bâdâ ghuru ngajhi nèka ampon salamet, hadirin. Jelas, jelas iki. Sè rèpot kaulâ bân sampèyan nèka, kemudian. Sapa matè? Sè ampon nyopet è pasar. Dah. Jadi, mulai kabâlâ copet, langsung potton juga iki. Mulai kabâlâ ghuru ngajhi, mè' kita ihol lagi bagian. Abu, salamet nèka, salamet.